Ini kita lagi jalan-jalan sore. Di lapangan olahraga Unhas di sore hari, baru selesai hujan. Ini suasananya. Tidak bisa main kalau ikut. Oke, itu sunset.